To dol rok, tini khe teisa ang norokno chini androso bagan phunukgano, norok nai tongdi do. Hwnkhe tabukno ang thangnai and mura munkha nainai, norokno munkha hwnkhe phunuknai, munya hwnkhe phunuk manya phano, kumun mun phano munya phano norokno phunuknai. Hwnkhe chini oro to bisi kwrwi hai phano kom bes tongo, hwnkhe chadrop tongo, omono norokno ang phunuknai dol rok, nai tongdi choya karwi ani. To dol rok, tabuk ang sokphaikha pura andros ni, andros bari nai naidi mo. Bisi to kwbangya, kom bes tongo chadrop, hwnkhe norokno ang phunugwi tongo, tabuk naidi. Hwnkhe tabuk to aswk muya kheno norokno ang phunukha norok, hwnkhe tabuk ang je munmani hwnkhe amno khagwi twlangano, norok nai tongdi choya karwi ani video no to. Cholo. To yango hwnkhe naidi androso munjakmo hwnkha hwnkhe kaisa kainwi je munmani norokno eko morok hwnkhe munthomikha, baksa khe munnani tabukno start wngo dol rok. Hwnkhe aswk to joto munya kho, hwnkhe je munmani munkha, hwnkhe baksa munya rok tongo, hai phano norokno ang je phunukmansa phunuknai, nai tongdi choya karwi ani video no puilani simi paithak. To chajak hwnkhe like, share, comment, subscribe khainani ta pokdi dol rok. Eko yango bo jotono bong bai mo hwnkhe kotor chata, hwnkhe morok hwnkhe to tabuk munya, bo muna hwnkhe hwnkhe te prai 1 month nangnai. To dol rok, tabuk hwnkhe mankha only to duita munjak, norok nai tongdi choya karwi, mono ang bwrwi khana nang. To mankha dol rok. Bo yang khe chajak se. Bono tek na tabuk. Ang khagwi na bono tamni bagwi hwnkhe oro tonikha hwnkhe chai se bai nai tongdi choya karwi. To dol rok oro berai rikha thaske. Naidi dol rok. Oro kaisa khagwi nakha tabuk dol rok mono. Omo. Ayoma. Ayoma, ayoma, ayoma. Ayoma. To dol rok, takle bosoni tini no puila androso khagwi tongo norokno nai khna. To dol rok, eko mankha duita. Omo duita 10 kg. Dol rok, duita o 10 kg kakha, pura local fresh. Hello ba, kintu, oh my God. Hwnkhe tei to aswk munya kho, tabuk tei muna kwrwi kha. Tamni bagwi tabuk hwnkhe jotono kotor kotor hwnma chikon hwnkhe aswkno. To dol rok, tabuk ang thangsinai. To dol rok, tabuk hwnkha hwnkhe phungni batamui songnani bagwi ready khai tongo. Yango mo hwnkha hwnkhe tamo norok nukkhna. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mui kuthung helebwi tongo ta, phung aisiri siri godok chanani bagwi oro tongo. Kwbangma thepung bwchwlwi, lobia tei tongo. Phanthok rok riwi, waisa kangrok riwi, gangla rok riwi, moni pore hwnkha hwnkhe muitu bubar to taklaini first time tini no ma chanai. Hwnkhe mo bwtwi bongno saimanya kho, asa khaio thogano hinwi no. Hwnkhe tini hwnkhe first time muitu bubar chanai dol rok, norok ba thoda thokjak bai sari comment khaiwi. Hwnkhe phanthok rok bo godogo rikha hwnkhe mane kwbangma mix hwnkha hwnkhe se godok rok bo thogo hai ba dol rok na, hwnkhe koi ekta hwnkha hwnkhe to thokya, moni bagwi tini hwnkha hwnkhe kwbangma manwi no mix, kwbangma mui kuthung no mix khaiwi akhunwi tini godok swnamnai dol rok. Nai tongdi choya karwi ani video no. To ya tabuk hwnkhe ang muitu bubar no twrwk twrwk khe helebwi tongo tei mota moti helebwi no tongo, jotono helebkha hwnkhe tabuk khe muitu bubar no bo helebkha hwnkhe dol rok, norokno songmani phunukya. Hai phano no munmani hwnkhe phunukha, eko nai naidi dol rok, godok hwnkhe mo thasugwi thangkha. Tinini video orono pailai sinai, malainai teisa haino hai kwtal.